Nyob zoo tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg peb mus saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Npab Qhos los yog Khej Phaab, sab Nas Xus. Txoj kev no yog txoj kev tab tom mus rau tim lub zos Nas Xus thiab Khej Phaab tid. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej caum kuv peb mus saib seb nyuj pom yuav nraus li cas rau li cas. Raws li peb sawv daws tau pom ntawm no yog ib lub farm yug nyuj los yog ib lub khoov kas yug nyuj. Nyij Pooj yog tus loo thw nqis peev tsim lub khoov kas no tawm los. Nyob rau peb sab teb chaws Los Tsuas los yog teb chaws Nplog no tseem tsis tau muaj leej twg muaj peev xwm tsim tau tej lub khoov kas loj npaum li no na. Nyob rau lub farm no Nyij Pooj yug cov nyuj txaij, pem no cov nyuj txaij no yog cov nyuj mis na, ho tseem muaj ib co nyuj dub, cov nyuj no yog cov nyuj nqaij. Peb mam li mus saib cov nyuj mis no seb zoo li cas. Tej tug maum nyuj loj npaum li no na, loj npaum li no, tam sim no pab maum nyuj no lawv tab tom muab cov me nyuam coj mus cais kom cov maum nyuj no mis nruj nruj ib yam li peb sawv daws tau pom ntawm no na yom, tej lub mis loj loj li no na. Lawv muab cais thaum sawv ntxov ces yav tsaus ntuj ntawd lawv mam li muab tus maum nyuj cab coj mus ntxuav tej mis no kom xab aj. Ces lawv mam li muab cab mus rau hauv ib lub tsev, tom qab ntawd lawv mam li muab nqus muab txhuav los sis tias nqus cov mis no tawm los na yom. Ces lawv mam li coj mus kaj toos los sis tias mam li coj mus phaj lis ua cov mis uas peb mus yuav yuav tim tab laj na. Peb mus saib kev lawv ua seb zoo li cas na. Raws li nyob rau hauv lub tsev peb pom ntawm no yog lawv tab tom coj cov nyuj yuav npaj coj los nqus cov mis tawm. Tam sim no lawv twb muab ntxuav tas, lawv tab tom xuas cov xaim no coj mus nqus na. Cov mis ntws haib npaum li no rau hauv lub cav no. Tam sim no peb kuj tuaj txog rau hauv lub zos Npab Qhos no lawm. Raws li peb pom cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv tsheej phiaj pem no puav leej yog lawv tuaj saib nyuj sib nraus ib yam li peb thiab. Kev tso nyuj sib nraus no nws yog ib lub hom phiaj zoo rau peb haiv neeg Hmoob vim rau qhov hais tias rub tau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob tuaj ua ib pab ib pawg thiab tsis tas li ntawd tseem ua rau peb cog tau kev phooj ywg deb thiab dav tuaj. Dhau qhov no kuv yuav coj peb los mus saib cov nyuj sib nraus nyob rau hauv lub koom txoos no seb muaj tag nrho yog pes tsawg khub. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej caum kuv qab peb mus saib tau. Raws li peb pom no yog tus nyuj thib ib uas kuv yuav coj peb los mus saib. Tus nyuj no yog ib tug nyuj liab dub ntsov na, zoo nraug kawg kiag na tus nyuj no. Dhau qhov no mus tus nyuj thib ob no yog ib tug nyuj dawb ob rab kub los cuab xis kawg kiag li thiab. Tab sis tus nyuj no tseem yuag thiab nws tsis tau loj txaus na tus nyuj no. Tus nyuj thib peb no kuj yog ib tug nyuj liab thiab dub ntsov ob rab kub los cuab xis tas zog li thiab. Peb npaj siab saib seb ib pliag no lawv cov kas mab kas lawv yuav muab cav nraus nrog tus twg. Tus nyuj thib plaub no yog ib tug kwv tij Nplog li na, nyob hauv lub zos no thiab. Tus me nyuam nyuj no tsis tau loj na, tab sis ob rab kub zoo tas zog li. Tus me nyuam nyuj thib tsib no los puav leej yog cov kwv tij Nplog nyob rau hauv lub zos no li ib yam nkaus na. Me nyuam nyuj xwb thiab na. Tus thib rau no los puav leej yog Nplog li ib yam nkaus thiab. Tus me nyuam nyuj no ob rab kub kawb thiab cuab xis kawg kiag. Tseem loj thiab rog tsis tau txaus na cov me nyuam nyuj no. Lam cab tuaj tso nrau kom paub tshav thiab kom paub kub. Tus nyuj thib xya no yog ib tug kwv tij Hmoob Vaj nyob rau hauv lub zos Npab Qhos no tus ib yam nkaus thiab. Tus nyuj no tsis tshua loj na, yog ib tug haiv nyuj liab dub ntsov tab sis ob rab kub cuab xis tas zog na, cuag nyuj qus xwb na tus nyuj no. Tus nyuj thib yim no yog ib tug kwv tij Nplog nyob rau hauv lub zos no thiab. Cov kwv tij Hmoob lawv hais tias tus kwv tij Nplog no nws kuj yog ib tug neeg nyiam tu tsiaj txhu xws li tu nyuj tu twm thiab nyiam tso nyuj sib nraus kawg kiag li peb sawv daws tau pom no. Tus nyuj thib cuaj no kuj yog ib tug me nyuam nyuj nyob rau hauv lub zos no thiab yog peb cov kwv tij Hmoob li. Tus me nyuam nyuj no yog ib tug me nyuam nyuj paj mam li 4 xyoos 5 xyoos xwb thiab tab sis yog ib tug me nyuam nyuj uas nqaij zoo tas zog na, caj dab ntug kawg kiag. Tus nyuj thib 10 no yog ib tug heev nyuj loj lawm na, yog tus heev nyuj liab dub ntxov yam nkaus thiab. Tus nyuj thib 11 no yog ib tug txiv ntxawm nyob hauv zos no li thiab na. Tus me nyuam nyuj no nws loj kawg kiag lawm tab sis ob rab kub ib nyuag ntas zog lawm xwb tab sis zoo nkauj kawg kiag na tus no. Npaj siab saib seb yuav nrau li cas na. Tam sim no npaj tos seb kas mab kas yuav hu, yuav cav nrau nrog tus twg. Tus no yog tus thib 12 na, tus thib 12 no yog ib tug me nyuam nyuj ees tab sis zoo nkaus li muaj zis qus na, lawv muab khi rau pob tom laj kab tom no. Tus no los ib yam nkaus na, tus no yog tus thib 13, yog ib tug me nyuam nyuj dawb txho tab sis zoo nkaus li muaj zis qus thiab tus no. Tseem loj tsis tau txaus, rog tsis tau txaus na. Tus no yog ib tug kwv tus na, tus Tus no yog tus thib 14, tus nyuj no yog ib tug nyuj liab dub ntsov thiab hnub no cov nyuj dub ntsov no coob kawg kiag. Tus no yog ib tug me nyuam nyuj, yog ib tug nplog los yog ib tug mab daum li thiab na. Tus nyuj thib 15 no. Tus nyuj thib 16 no kuj yog ib tug heev nyuj daj dub ntsov dawb pliag thiab na, zoo nraug kawg kiag. Tus nyuj thib 17 no yog ib tug nyuj dawb txho loj siab kawg kiag na, tab sis ob rab kub luv zog lawm. Tus nyuj los tseem yuag thiab tus nyuj no yog koj pub rog thiab no, txawm koj tsis laij kub es koj muag rau tab laj xwb los yeej tau tus nqi siab na, nyuj loj li no. Tus no yog ib tug heev nyuj liab dua thiab, ntsov dub ob rab kub ntas na, zoo nraug kawg kiag na yom tus no. Tus no yog tus thib 19, yog ib tug nyuj liab dub ntsov ib yam li qub thiab. Nyuj dub ntsov coob tiag tiag na yom nyob rau lub zos no. Tus no yog ib tug nyuj thib 19 nyob rau hauv lub zos no thiab, Hmoob tus thiab na tus no na, me nyuam ntsuag nyuj. Tus no yog tus nyuj thib 20 na, yog ib tug heev nyuj liab kub ntas, cuab xis tas zog thiab na. Tus nyuj no kuj yog nyob hauv lub zos no thiab. Zoo nraug kawg na tus no, xiam tib qho hais tias kub ntas zog lawm xwb. Tus nyuj thib 21 no kuj yog ib tug txiv ntxawm los yog ib tug kwv nyob rau hauv lub zos no tus thiab na. Npaj siab cab mus tso nrau lawm xwb na yog tus thib 21 no, seb kas mab kas los yog cav nrau nrog tus twg ces cab lawm xwb na. Npaj siab nrhw lawm xwb na yog nyob ntawm no sawv sawv tos seb kas mab kas puas hu npe lawm xwb na. Tus thib 22 no kuj yog ib tug heev nyuj loj siab zoo nraug kawg kiag na, tus no zoo ua taw kawg kiag nkaus. Tus no, tus heev nyuj dub daj liab thiab na, kub too, zoo nraug kawg kiag na tus no. Tus no yog tus thib 23, yog ib tug me nyuam ntsuag nyuj dawb txho liab ntsov na. Ob rab kub ib nyuag ntas zog me me tab sis ntxim yuav nrau tus no. Peb npaj siab saib seb lawv yuav muab cav nrau nrog tus twg, rau qhov hnub no cov me nyuam nyuj lub yam li tus no coob heev li, cab tuaj tsis xiam na. Dhau qhov no mus lawm kuj yog tus thib 24. Tus thib 24 no yog ib tug nyuj hoj tshaj plaws thiab na. Nej saib lawv muab cov hlua khi li no es muab nws tso rau hauv lub nrab hauv no nws kiv hauv no xwb na. Khav tiag tiag na tus no, nrau xwb xwb li na tus no. Raws li peb pom no yog tus thib 25 na. Thib 25 no yog ib tug me nyuam nyuj daj kwv yees li paj mas li 4 xyoos 5 xyoos ntawd na, tsis tau loj heev thiab tus no, kub ntas thiab. Tus no yog ib tug heev nyuj liab dub ntsov dua lawm thiab tus no. Tus no yog tus nyuj thib 26. Tus nyuj thib 27 no kuj yog ib tug heev nyuj liab dub ntsov dua thiab, zoo nraug kawg kiag na tus no. Tib co nyuj dub ntsov li puas tab kuv hais ntawd xwb na. Tus no zoo nkaus li muaj ntsis qus na tus no. Tus no yog tus thib 28, tus thib 28 no kuj yog ib tug me nyuam nyuj ees liab, ob rab kub tsis tshua ntev heev na, tab sis ntxim yuav nrau na tus no. Zoo nraug kawg thiab na, tab sis loj tsis tau txaus. Tus no kuj yog ib tug txiv ntxawm nyob ntawm Npab Nguas tus na. Tus thib 29 no tseem yog me nyuam nyuj xwb na. Cab los tsis xiam na tus no, rau qhov cov me nyuam nyuj luaj no coob heev li. Peb npaj siab saib seb lawv ho yuav muab tso nrau nrog tus twg na tus no. Zoo nraug kawg na. Tus no yog ib tug nyuj loj siab zoo nraug kawg kiag na, tus heev nyuj dub no, tus thib 30. Tus heev nyuj no duav ntev loj siab thiab xiam rau qhov tias ob rab kub ntas zog lawm xwb. Leej twg yuav yuav mus ua taw nyuj los sis tias yuav mus ua phoj pha no tuaj yuav tus no na, yog lawv kam muag na. Zoo nraug tiag tiag na thiab duav ntev zoo nraug kawg kiag na tus no. Tus no yog tus thib 31, yog ib tug nyuj dawb txho liab ntsov na. Tus nyuam nyuj no tsis tshua loj heev tab sis ob rab kub loj tas zog na. Tso sib nraus xwb ces lawv cov thav xwb tsis ntshai li na tus nyuj no. Ob rab kub kuj cuab xim kawg kiag thiab ntxim yuav nrau xwb xwb li na tus no. Peb npaj siab saib seb lawv yuav muab cav nrau nrog tus twg thiab seb yuav zoo li cas na. Tus nyuj no yog tus thib 32 na, tus thib 32 no kuj yog ib tug me nyuam nyuj dub txho na, txho dawb li lias. Tus nyuj no yog ib tug nyuj nplog na. Cov kwv tij Nplog no lawv kuj nyiam kev lom zem kawg kiag li thiab lawv kuj tu nyuj coob kawg. Tus no yog ib tug nyuj liab na, tus 33 no yog kwv tij Hmoob lawv cab lwm qhov tuaj na, tab sis uas nyuj coob coob ces lawv tseem muab tso rau saum tsheb no tsis tau cab nqis. Tus no kuj yog ib tug nyuj Nplog thiab na, tus nyuj 34 no, tus nyuj dub. Tus no yog ib tug nyuj dub dawb lias thiab na. Tus no yog ib tug nyuj Nplog thiab na, tus no, tus nyuj 35 no na. Tus nyuj 36 no yog ib tug nyuj Nplog thiab na. Tus no yog tus nyuj 37. Nyuj Nplog ib yam nkaus na. Tus no yog ib tug nyuj Hmoob, tus nyuj no yog tus nyuj 38, loj siab zoo nraug kawg kiag. Tus no yog tus 39 na, tseem cab mus nrau nrog ib tug dab laug tus tam sim no. Zoo nraug kawg kiag na tus no, ob rab kub cuab xim kawg kiag thiab. Tus no yog ib tug kwv tij Hmoob li thiab na, tus no niam nyuj xwb tsis tau loj heev na. Tus nyuj thib 40 no khav kawg kiag na, nqov zoo kawg kiag thiab tus no. Zoo nraug na, tab sis loj tsis tau txaus thiab tus nyuj tseem yuag tsis tau rog. Tus nyuj tseem mos mos na. Tus nyuj 41 no yog tus nyuj tsov ntxhuav na, cab tim peb zos tuaj. Tus nyuj 42 no yog lawv cab puag tom uas Nab Ngam tuaj na. Tus nyuj dub number 43 no yog cov nyuj nyob hauv zos no xwb na, yog Nplog li na. Tus nyuj 44 no los puav leej yog Nplog li ib yam nkaus na. Cov kwv tij Nplog tu nyuj coob tshaj zoo li tseem coob rau peb cov Hmoob sub na kuv saib os. Nplog kuj nyiam tu tsiaj tu txhu tso nyuj tso twm sib nraus ib yam li peb Hmoob. Tus nyuj no zoo nkauj kawg kiag na, pob tw los du lug thiab nthuav vos xwb na. Zoo nqaij kawg. Tus no los kuj yog Nplog tus thiab na yom, ob tug kub ces cuag me es xwb na tus no. Tus no mas nrau xwb xwb lauj, tab sis tus nyuj tseem me thiab tus nyuj loj tsis tau txaus, ntshe yuav tsis muaj khub rau xwb lauj. Tus nyuj no zoo nkauj kawg kiag thiab na, tus no yog pub rog los tej zaum yuav nrau na, kuv pom cov nyuj zoo ib yam li tus no nrau kawg kiag, tsis lam tais na. Tus no yog tus nyuj thib 46, tus nyuj dub liab, me nyuam nyuj na tus no. Tsis tau loj heev thiab na tus no, ces yog me nyuam nyuj xwb. Tus no kuj yog ib tug me nyuam nyuj ib yam nkaus thiab na tus no. Tus nyuj no kub ntas, tus nyuj no yog tus nyuj number 47. Dhau qhov no lawm yog tus nyuj 48 na. Tus nyuj 48 no kuj yog ib tug nyuj loj kawg kiag thiab tus no. Tus no yog tus nyuj 49, ib tug txiv ntxawm nyob rau hauv zos no tus thiab na, tseem yuav cab mus tso nrau ib pliag no. Tsoom saib sawv daws, kuv coj peb los saib nyuj sib nraus xaus li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav tau txais txoj kev noj qab haus huv. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug. Kuv coj peb los mus saib xaus li no xwb, niam txiv kwv tij neej tsa, nej leej twg nyiam kuv cov video thiab no thov kuv like, kuv share los yog kuv subscribe rau kuv thiab, txhawm rau qhov kuv thiaj li muaj siab mus ua lwm daim. Ua tsaug ntau ntau, peb mam li sib ntsib dua.